Ndithabatha elithuba lokuba ndivule lo msebenzi ndibulisa otata nabo bonke abakhona kwilicala ngaphambili, ndibulise umzi wakwaNgubelanga, ndibulise omama, ndibulise otata bonke, ndibulise abafowethu nodadewethu, ndibulise izihlobo ezikhona apha ekhaya ngelihle igama lenkosi umpostile kaJesu Kristu. Amen. Bathandwa, ndifuna phambi kokuba ndiyivule sonke sibe khona, kuba ingxaki eyenzekayo kukuba umuntu ngomzimba bekhona kanti akekho. Uthi ngelixesha kuhanjwayo athi ndihamba kanti akahambi. Ifuna ke ngoku lento sikhumbuze into yokuba ubukho bethu apha namhlanje kungokuba uThixo ufuna ukusiwezela umhlaba ongaphesheya ukuze sibone izinto zangaphesheya. uThixo mzi wakwaNgubelanga uluthando. uThixo uluthando oluhamba apho luthanda khona, uluthando oluhamba apho mna ndingathandi khona. Njengoba kuthiwa uThixo wadala izinto zonke, yalibona eli gama lithi zonke funeka uliqwalasele, ngoba kulapho abantu bafike baxakeke khona, kuba bathi bakudidwa zizinto alibali into yokuba yonke into eyenzekayo yenzeka kuba umdali wezinto zonke uthandile uba le nto mayenzeke ni mayenzeke. Nako lokhu njengoba silapha ekhaya siyayiqonda into yokuba inhliziyo zabantu esibabo zithatha zibeka, zithathe zibeka, ngenxa yokuba umuntu uyaphila. Umuntu ke xa ngabe ephila inhliziyo isikimlawule kakhulu kude kucaba ngoku izinto ezenziwa nguThixo zirongo. Ithi lento uThixo usisityebi ngenxeba. uThixo xa efuna ukulungisa enye into wenza enye into. Kangokuba ke thina sasikhulele emakhaya siziva izinto kuthiwa indoda ukuze ibe nenkomo zibe ninzi funeka ithi ngale xesha inkomo itetezelayo inhle ivele ithi hey mawethu masidibaneni ngemini ethile
ivele ihlatywe le nkomo, hey zive zanda inkomo zalomzi, zanda inkomo zalomzi. Nasemzini apho ukhona kakhulu inkukhu, ube ngabe uzihliza kakhulu, zenza ntoni zona? Ziyanda. Kuba lokhu umsebenzi wazo kuba masithweni mazidliwe. Now xa ngabe uzidla ke ngoku uThixo uyazandisa uba ukhini lo muntu uyawazi umsebenzi wenkukhu. Kodwa ngaba mntakwethu uzingondile, hey asukwanda. Kuthi ukuthi kanti ukuzidloku ngamanye amazwi lento kukuthiwa kukuzipruna, uyazithena. Ithi ke ngoku lento bantakwethu uThixo ubone kufanelekile into yokuba ngolusuku lwanamhlanje mesibe lapha kwinkonzo katata indodana lapha ekhaya apha kwaMzobotshe, ngoba olungo lakhe uthando ubona uba funeka kusizwe ongoma umphefumulo ngenxa yamazwi azothi aphume apha. Ithi ke ngoku lento mfowethu nawe dadewethu myeke umuntu kuloo ndawo kuyo, kodwa ngoku cingela angokabani umphefumulo ongowakho, nam ndicingele ongowam umphefumulo. Kuba amazwi azoza apha akasayi kumntakwethu, kuba eyakhe indlela okanye olakhe uhambo utheni ulugqibile. Okanye sethetha ebantwini esithi umsebenzi bawubona uthi umewona ndiwugqibile, ngamanye amazwi ugqibile ke umntakwethu umsebenzi wakhe, ngokwingxaki ishike kumi nakuwe. Ithi ke ngoku lento sithandazele, ndifuna xa ngaba singena kule nkonzo siqhuba umthandazo sonke sibe khona, uvele umyeke sendiba ngoku uyazi sifikele kwela xesha lokuba kuzofika ixesha apho kuzothiwa ngoku sinikezela umhlaba emhlabeni nomphefumulo ezandleni zikaThixo uthini unikezelayo. Ithi ke ngoku lento lo muntu esingaye apha namhlanje uza kungcwatywa bantakwethu, uza kungcwatywa ngaphakathi kwam nangaphakathi kwakho. Yiyo le nto kufuneka ngoku inhliziyo yakho ilungise kuba kungenzeka uba ingcoba lakhe libe lapha kuwe, kungenzeka uba ingcoba lakhe libe lapha kuwe, kuba umphefumulo awungcwatywa njengoba inyama ingcwatywa phaya emhlabeni, kodwa umphefumulo ungcwatywa emntwini. Yiyo le nto kuthi noba kusemva kweminyaka elishumi uthi yabo makhini kuzalwa umntu abe ngqwa nalaa mntu lowa nangemikho, kude kuthi khini hayibo ngubani nje lona, ngokuba kuthe kanti lo mntu xa ungcwatywe phi emntwini. Ngala mazwi ndiyanibuyisa nonke mzoko ngubelanga ihlobo nezalamane omama notata, umama umntana ndithi makalale ngoxolo notata abantakwabo. Ndicela nje niphakame ngeculo bomama bam, nisho iculo elizikwaziwa ngumuntu wonke. Simple song. Egameni likaThixo ubawo noThixo unyana noThixo umoya oyingcwele kuzibe phakade. Amen.
evule endibona ekusondela zonke indleko zompostile eziphilayo nezashiya lezi mandithi ingavela Thixo indibona ekusondela olusana olunda endibona lusondela Samshumayel mandithi Uqibile yiza uphakama amazwi yiza ukhalaza abaphilayo ngaka-Israyeli mangithi ingamamela ibona usondela abapostile mangithi indaba yona inkosi yamakhosi ndibona imthabatha njengoka-Israyeli ndibona imphakamisela phezulu imfaka isithi njengoka-Israyeli lona uqinile izomaithi lowo lomzuzu nawe uThixo usiza uzobheka ngizomaithi bheka kungenzeka namhlanje lusuku lakho lokuba nawe usindiswe ngizale ngonyaka ungayisithi nawe lomzuzu ndikunye nawe nyana wami ngifaka isithi lengonyama lomsebenzi akungomuntu kepha nguThixo uqobo lakhe ngiba isithi lengonyama kusukela umuntu esesibelekweni somzali wakhe ngifaka isithi ezabekwa izinsuku zakhe ngibalenkonyama nayisithi bheka namhlanje ngumshado ngibona isithi lengonyama emazulwini kuyavuya ngibona isithi ningamkhaleli lona ngoba akahambanga kepha uthathe enye impilo ngibona lengonyama sayisithi impilo yasemhlabeni ephelileyo sabelo sakhe ngibona lengonyama sayisithi lona lowo kumele aguquke ukuze amngenise umoya oyingcwele ngibona ngonyama sayisithi nomoya oyingcwele awufumaneki noma kuphi ngibona isithi elengonyama ufumaneka ngesandla sompostile othunyiweyo ngibona ngonyama sayisithi noma kuba ngubani othe wamukela ilizwi labapostile abali12 uyawufumana ngibona ngonyama sayisithi kulona lo kumele awamngenise nomoya oyingcwele ukuze afumane ubukumkani bamazulu ngokuba kwakungenjalo uYesu Kristu
ngayingazange aze azalwe ngokuba zabe zikhona nezinye inkosi nivale ngonyama mayisithi kungakho imihla namalanga sehla senyuka shumayela elivangeli lenomphefumlo dadewethu elivangeli lelabakini abangasekhoyo nivale ngonyama kayisithi ngulowo nalowo othe wamkela ilizwi labapostili uyakwamkeliswa umoya wethu. Amen. Thixo simakade, Thixo owadala izulu nomhlaba, Nkosi yamakhosi silapha kule ndawo. Ndicela wena Thixo olungileyo ukuba maluthi ba olusuku lube imbali Thixo wamadinga phakathi kwale ndawo nangaphakathi kolusapho nangaphakathi kwethu sonke Thixo olungileyo. Makathi omnye nomnye Thixo otheka kanjalo olusabela Thixo kaIsrael ubizo lokuba makeze kule ndawo kulomzi wakwangubelanga. Umphefumlele Thixo madinga ngongowakho umphefumulo ngaphakathi kwakhe ukuze Thixo olungileyo azuze ubomi obungunaphakade. Nasi Nkosi yamakhosi esingesakho isizwe Thixo waIsraeli ethe savuma Nkosi yamakhosi ngenxa lelisotsha Thixo onamandla onke othe walithabathela esandleni sakho Thixo wamadinga basondela Nkosi yamakhosi kulomtshato wokugqibela wakhe Nkosi yamakhosi njengeqhawe Nkosi yamakhosi bebehamba nalo besehla besenyuka kwaIsrael bengena emahlathini